Mano, Roy? Kalau abuan ciek lah. Abuan panjang mano mah? Den mau pagi ni, Don. Den kiun le ah? Jalang. Penting itu mua. Jadi, jadi, jadi. Lah, Lun. Lah. Lah, lah, lah. Ai, man ngindo, Roy. Baraman asoy mah. Kutu dang palon kau, Roy. Jating sek. Alah, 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 Roy. Baraman daka mah. Terima kasih, Roy. Baik, kau bawa sek lu, Roy. Don, Mak Min ni naiak nang mua ka? Ngapo? Lah jadi ngambek karambia patang tu, neh. Jadi lah. Ang ambek karambia nampak den baru patang mah. Antok sapiti lah abih den mah. Boy den piti bali rokok beko malam boy dang. Jadi abih bolin mah. Cubo indo parok ni. Alah. Tahu juo preman dah ka, ambek karambia dah ka, meh. Piti lah abih dah tu. Bayia utang lah beko malam, eh. Ya, ya, ya. Bang, Roy, aman dak? Aman. Main apo ni, Roy? Dak ado doh, baleh cek etek nyo. Mano etek ini, Roy? Bola keke rumah Tok Jerau, bebeng doh. Dobek doh. Tu je lah, main baru ka baru se. Jang mau baru main ni. Pabilo lolok anak-anak sado, Roy? Talon doh biakan anak-anak dari alun lolok. Barokok sabatang lah. Dak ado rokok nang ini dah ka. Eh, ceki nang ni. Apo nan isok ni? Sabu. Iko ang nan ka diisak dek je ke? Kamu nang siko apo ya, dapat, dapat lah. Dah ado sokojong ni, sabu nan isok-isok. Piti ndak kini nang, Roy, apo janang ni, Roy? Den boli nang rokok saloh ko. Ang minta rokok den tu, ang boli den rokok tu. Bakukuak baru sok tengok dang. Ndak den boli nang rokok dah. Alun jadi ngisok sabu boleh, lah dak batuang. Sabu pun ngisok-isok. Payahnyo piti ni, Roy. Pun nang gutuk-gutuk lai ni. Dak ado. Ah, sikik nang, Roy. Apo jari ni, Roy? Dijua maha kini ko, Rui. Ah, siapo nanyo potang nang ni? Roni. Tai narik ni tido kini. Dobe den tu deh, Rui. Ah, cubo nak pause ni, kok ni. Adi, Rui. Nan takun tu agak lo, yo. Adi. Tarang namo cik lah. Alah. Tanyo misuak e, Rui. Eh, jago pandai-pandai cak pek pulang ko. Adi lah. Bisuak pagi jua. Adi. Nah. Nah. Awak leh. Jago pandai-pandai awak situ jua kan. Lai sikik den leh, nilai wa. Iyo. Ayak deh nang ni. Nah, nah, cak awak lu. Lah. Tanyo nak pandai-pandai bisuak kangai. Untuk ni. Adi. Taruh den nak. Lah, lah. Jago pandai-pandai. Apa lu? Kawan. Oh, kawan. Meh, rokok kawan ciek lah, kawan. Nah, don piti ni kawan, den siko nan rokok mah. Utang rokok ciek lah, kawan. Eh, ya, sok, oi, sok situ dulu lah. Eh, pun mani tu lah kawan aso ni. Ni rokok minto ni kawan, rokok ni. Tu asok, kawan turun. Rokok kan asok nang kawan itu, sudah sok ilo. Eh, aleh, aleh kawan. Ndak aleh marokok lah, aleh. Apo kan kawan kini? Ndak aleh marokok lah, aleh kawan. Apo kan kawan kini deh? Ambiak den ni kawan. Ah, dia tu akal dah. Tinggal sikit dah tu. Adi, ya? Mano urang bali? Lobet ni, kawan. Mano urang bali biaso, kawan? Malah kena nayo dah. Adi, nah. Nayo preman ni tontok sang tadi. Adi, kawan. Kok tanyo ni deh. Apo kalian jua ama konyo, eh? Tontok sang. Naro dah tu. Bebaki anak ama mah tu. Nah, nah, kawan. Mau makan sikit malam lah. Di rumah. Nanti siko yo, pulang ni, capek ni. Nanti siko. Nanti. Lamo nak pajai. Eh, ndak pai makan lah nyo pulang. Ni sikit ni kawan nah. Ayo leh, aman je mah. Au tanyo preman ni doh. Lain dah doh. Jual apo? Nah. Kau tanyo tontok sang tadi. Nah. Nah. Jual leh. Assalamualaikum, Mak. Eh, salam, Kan. Aman, Mak? Aman, Kan. Aman mah itu. Eh, siap-siap sama, Mak. Nah, meriko aja, ha. Duruk deh, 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 siap deh. Nak kena, Mak, ko, Mak? Eh, nak kena pek godang mah kaduo kan. Tapi potang pe lakang den. Keburuik. Aku esek lah. An kaso ini. Iko ya tu patang nah. Bos iko. Kan. Bisa solang ya, Mak? Bisa, bisa. Lelok duduak kan? Eh. Duduak lelok. Onde, yo dapek urek ni, Mak. Onde. Eh, ko yo. Ang baja. Iko cie tadi tekan, ha. Dia jatuh ya patang. Ah, yang kan, eh? Ko ni reko ah. Manciluk karambia urang lang patang. Wah. Yo dapek urek e dek, Mak. Dari mano pora, Mak? Ko mah tukang uruk dari apo, Simpang Ampek. Simpang Ampek mah. Bengkulu. Nah, cubo lu dah raso lu, ado raso soal ni nah. Apo aja kan? Yo ringan kali deh, mah. Apo kau ni kan? Setuo kan, setuo anam lah. Setuo anam? Lah, eh. Aja nyo yo lah ni. Yo. Yo. Makasih ko. Ko. Oh, Mak. Ah, babayo. Ado paralu sajo, Mak. Ha. Ya, Mak. Apo itu ni? Urang tukang uruk, Mak. Hah? Ado barang baru, Mak. Barang baru? Yo. Dulu ko ado bilang, ayo carito beko. Ah, iyo, iyo deh. Yo. Bapo ni ikan? Ha? Apo ni? Iko sakik ini tu. Uruik panek-panek dah kah? Uruik panek-panek sajo itu. Iyo. Baru lu cek nak. Lele. Pegang tangan cek kan, pegang tangan kat dia. Ya. Boleh lah, solek. Boleh, boleh. Apo kaba kan? Ado saketek nan mak, barang baru. Barang baru? Iyo. Apo tu? Ni, Mak, ah. Apo iko, eh? Sikiknyo tu. Nan tengok tu, nengok apo yo ko, dek di ateh tu nampaknyo. Rancak uda dah. Jan salah-salah, Mak, leh. Jan salah uda leh, itu ilang kutu uda leh dah. Apo ni? Sahari hari den lah panjang abuan ni, Pak, dah, Mak, ha. Ndeh. Itu cibon kau buang. Buang dah. Barapo iko ka nak jua ka? Dek awak samo awak nak, Mak, eh. Juta lah. Sajuta? Maha naso. Kurang lah saketek. Kalau den kecek ka, Mak, bisa ilang kutu deh. Kutu bisa ilang. Ah, lebih tuo ka. Nakan di mamak, yo ndak? Yo. Ah, 600 lah, boh. Lebih tu lah dah. Lah pesan apo dah? Pesan ah? Iyo. Ah, lah, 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 lah. Ni kalau ndak rancak ko, kalian tangan kaduo lah. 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 Pas. Pas. Lah, lah, jo bali lah. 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 Kasih lah. Iyo, Diak. Upah uruk di capo, Mak? Kamu kacau banyak sini kah? Iyo. Apo, apo leh? Adi. Yo, iyo leh, rancak sikit, leh, bakicu leh, nak kena baduo leh, kan. Buang sikit tu lah. Oh kan, kecek pun enakan. Iyo lai rancak. Buat tu, Tuan. Iyo lai rancak rakam, Mak. Sajuak kapalo kali dia tu lah. Iyo, sajuak. Bako, cari lah warna suak. Barapo bisa jual? Tigo kali lipek dia namo bisa. Iyo, nak wali namo. Tigo kali lipek? Iyo. Sawan dia kan? Sawan ni. Iyo, lai nak kelem wacik lai, ha. Tapi dia kan mancari lawan tu. Ah, niat dia nak kena muai ko, nak kena muai. Tapi lawan dia pun saya cari amak tu mah. Nak kelem wacik ni tu. Eh, amak kau tu kepiti ke mana? Takar ke? Dia suruh cari lawan tu sikit pogang. Pulang namo dia. Ah, pulang lang, elok pulang. Siko sak bagi piti mo. Adi. Ciek, ciek dang lah. Nah. Duo, tigo, ompek, limo, anam, tujuah. Lah. Kok saketek den aso, apo banyak ko urang aso ni? Samo ni. Kok samo urang ni? Ha. Apo dang? Nyak limo le, ompek le ni. Nyak ompek le ni, ha, ciek. Banyak itu ni mah. Tigo le nyak le. Tengok le itu lu. Ha, iko mah, ha. Ha. Oh, duo, tigo, ompek, limo, anam. Ha, anam dang. Wajar kan? Ulang tu baliak. Ciek lah. Lah? Duo, ha, apo dang? Tigo, ompek, limo, anam. Ha. Itu inang ni. Banyak dang tu. Nyo ompek, ha. Dang. Ha. Yo panjuanang tadi. Lah, lah. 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 Boleh bore nang kok kan? Iyolah. Lah. Lah. Bingung ni paja kironyo. Warna pitih senobi ni. Lumayan je kah? Kumayak ni paja so baduri den ye. Woi, jalan lu, jalan lari lang lu. Lapeh deh. Alun lai, sayua baru. Alun lai.